Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di sini. Alhamdulillah alamin. Bersyukur dengan ada apa yang rezeki yang ada pada hari ini. Ada nasi, ada sambal, ada telur. Dan ini adalah ayam kunyitnya, ayam goreng kunyitnya dan saya letak sayur karena kan biar kerjanya kuat. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, kita coba dulu semuanya. Kawanku semua ada yang nak resipi ayam goreng kunyit ini silakan tengok video saya dan yang suka dengan video saya silakan tinggalkan komen like dan jangan lupa subscribe tentunya dan saya ucapkan terima kasih banyak banyak untuk kawanku semua yang sudah support channel mimi saya selama ini jumpa lagi di video-video yang akan datang insya Allah, bye stay happy stay healthy stay safe semangat kawan Bismillahirrahmanirrahim Dan inilah bahan-bahan untuk ayam goreng kunyit ala Mimi Syed Bahannya adalah ayam Saya guna 2 ketul ayam dada Dan 1 ketul ayam paha 1 ketul sayap Saya potong kecil-kecil macam ni Nak guna bahannya ayam dada saja pun boleh Dan ini adalah bumbunya untuk perap ayam ini. Sebelum digoreng kita perap dahulu yaitu kunyit powder, garam dan MSC, serbuk ketumbar, serbuk kari, serbuk cili, ini adalah tepung jagung. Tepung jagung 2 sendok makan. Semuanya ini 1 sendok makan. Kita gaul dahulu. Setelah kita gaul macam ini kita perap selama 30 menit dahulu, atau 20 menit pun boleh. So, kita perap macam ni, kita tepikan dahulu. Dan ini adalah untuk sayurnya bila kita. Dan inilah bahan sambalnya, yaitu belacanya sudah digoreng cili merah campur dan sedikit ikan bilis yang sudah digoreng garam dan gula kita mulai menumbuknya bismillahirrahmanirrahim Setelah lembut macam ini, kita masukkan gula dan garamnya. Garamnya itu hati-hati, jangan -hati terlalu banyak karena belacan itu sudahlah masin. Ayam goreng kunyit ini disajikan dengan telur mata dan selada. biasanya untuk menggoreng ayam yang kita perap selama 20 menit tadi Kita goreng ayam ini hingga las masa atau kering Setelah ayam sudah kering Tengok dianya crunchy nah, Kita tiriskan Kita kurangkan dengan minyak yang tadi bekas menggoreng ayam. Ha, sisak uh, kurangkan minyaknya, lalu kita menumis bumbunya. Bawang holland dan bawang putih kita tumis. air sudah layu saya tambahkan pisau sedikit saja karena ayam yang kita goreng tadi sudahlah berperisa saatnya kita masukkan ayam yang kita goreng tadi dan kita gaul setengah cepat dan ayam goreng ini kita sudah siap ya, untuk dihidangkan dengan nasi telur mata dan sambal belacan ada sebagian orang request to ada sebagian orang yang nak makan kering Rala, jadi sudah ayam goreng kunyit kita Thank <sharp inhale> you. <sharp inhale> <sharp inhale>